Dito, saka dito, dali. Halika dito, dali. Halika. Halika. Halika, dali, halika. Hoppa. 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 Hoppa, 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 hoppa. Hop, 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 hop. Lagyan mo yung unan dito, te. Yun o, yung unan nandoon. Yung unan ni tita mo. Lagyan mo dito. Opo. Namamaho na naman yung surot. Nakakainis. Sakit pa naman sa ilong. Ate, sige na, te. Usog ka muna dito, bibi.